Dia punya cinta, aku pun sama. Lah, kadhi iyâ mon karo ayat ta' kèra èrekkam, kèng mon makalowar India. La, la, la. La, la, la. Iyâ la. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru sè hadir è kasempadhân mangkèn tanpa terkecuali. Ajunan sè molja Kyai Zainuri, ajunan Kyai Muslim Maksum, ajunan Kyai Ghazali Maksum, ajunan Gus Nawawi Maksum, ajunan Kyai Muallim, ajunan Kyai Ghufron, ajunan Kyai Ali, ajunan Kyai Syarif Hidayah, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, secara khusus Bapak Kosim selaku pemangku Dhisa Brenang beserta aparatur dhisa dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, secara istimewa sohibul hajah, ghi' ka'dinto Jam'iyah Sholawat An-Nariyah yang bergabung dengan Bapak Sarudi sè kasempadhân malem mangkèn abâdâ'aghi acara Al-Ihtifal bi Maulidin Nabi, mengadakan zikra maulid kelompok Jam'iyah Sholawat Nariyah yang bergabung dengan Bapak Sarudi. Jam'iyah Sholawat Nariyah nèka bâdâ sè lakè', bâdâ sè binè', ghi. Sè binè' sè saragaman Palestina nèka. Ketika pembukaan ghi' buru ghulâ ngecit tako' empèyan nyebom bi' Israel. Sè partama, torè amojhi bân asokkor ka Allah. È malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â bânnè coma apolong è bârânnang saos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Pramèla ka'dinto torè budiyân patang ghibâ. Asy-Syaikh Hasan Basri toman messen, "Istakthiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' kanca, pabânnya' bhâreng, pabânnya' apolong. Karna budiyân arè kiyamat nèka ghulâ bân ajunan bisa salèng senta', bisa salèng ghibâ dâ' ka. Mon sampèyan jam'iyah sholawat an-nariyah sè salamet, sampèyan sè hadir sè salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin sè salamet, sampèyan sè tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jung-rèsarèyan. Kèng insyaallah, insyaallah bhâkal salamet kabbhi. Amin. Apa-napa sabâb? Sanèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Manusia itu nanti masuk surganya tidak sendiri-sendiri. Manossa nèka budiyân maso' sowarghâ nèka apo'-kalompo', areng-sareng. Orèng nèka budiyân maso' sowarghâ bânnè èpanggil ghântung sèttong. Mon èpanggil ghântung sèttong, sapa suruwân bhâi bârâmpa bulân sè èpanggil. Ngghi. Nanti pakai kelompok-kelompok. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Ada kelompoknya masing-masing. Mon èpanggil ghântung sèttong dâri Nabi Adam sampè' kiyamat, 5 taon ta' marè. Mon pas èpanggil, "Bu' Siti, maju. Ka' Misnari, ka adâ'. Ka' Saduki, maso'. Adâ' malaèkat, akemmè, ghântè Ka' Dulla." Bilâ sè marèya? Nanti dipanggil langsung, "Jam'iyah Sholawat An-Nariyah maju." Maju kabbhi. "Pengajian Sholawat An-Nariyah maju." Sè hadir nèka noro' kabbhi. Padahal sè entar kanto bânnè kèng ngajhiyâ, kèng penasaran. Iyâ, iyâ, ku cambur, yu. Jhâ' ghulâ bâdâ dâteng kabbhi ghellâ' èsyuting-èsyuting, yu. Sambi ngoca', "Iyâ, kènè'." Arè molaè didinna' apa harasanan, rè? Mon engko' bânnè kènè' èngkana, ajhâling jhânggu'ung enga' tang embi' sè èlang, yu. Sapa ngoca' hu ghi' buru? Sè kamma? Soro molaè kadâ'. Molaè. Bâdâ rèng aceramaè sampè' hu. Mangkana sampèyan sè andi' kompolan, ibu-ibu nèka kan bâdâ seragam cem-macem nèka ghi. Kelompok bâdâ sè kelompok konèng, nèka kamma nèka? Ngolèng. Sampèyan sè andi' jam'iyah, sè andi' kompolan nèka jhâ' karo mellè seragam. Hadir. Mon bâdâ sholawatna, ha. Mon bâdâ kegiatanna, en. Apa-napa mè' sanèka, hadirin? Aghâbây jam'iyah nèka ghâmpang, ibâdâ nèka ghâmpang, sè malarat nèka istiqomah. Nèka sè malarat. Lah, ternyata orèng istiqomah nèka dapat pangkat yang luar biasa di hadapan Allah. Mangkana ca'èpon Allah dalam Al-Qur'an, "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Innalladzina qalu rabbunallah, orang-orang yang lisannya gampang menyebut nama Allah. Insyaallah sè hadir nèka ghâmpang nyebbhut asma Allah kabbhi, ngghi. Sè èkakandhâ Allah, orèng nèka mon biyasa adzikkir, orèng nè mon biyasa nyebbhut asma Allah, kapan ngejjhit lafat Allah nèka kalowar tanpa disadari. Orèng mon biyasa dzikkir, tapakpak Allah, sanèka. Orèng mon ta' biyasa dzikkir, ta' kèra kalowar Allah. Gheppa' bi' empèyan, "Dhedhes, patè' sapa kana'è?" Kalowar patè'. Lah, tergantung, tergantung kebiasaannya, ngghi. Kesehariannya gampang menyebut Allah, syair-syairnya berkaitan dengan asma Bânnè ta' ollè alagu, sè pentèng laguna. Allah, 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 ma lana maulan. Ada siapa? Ya ibadallahi jittu, rubba da'in la yuraddu, la yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Toman mèreng lagu nèka? Olo' toman. Mon sè dâ'iyâ rowa, bebek, bebek kalompang. Ah, mon sè dâ'iyâ apal. Oh, yâ, jiyâ bhâi apa lagi? Bibir jeruk saloni. Mon bâdâ janda pirang, kaulâ abinèya polè. Sapa andi' lakè rè, Bu? Arè bahaya, bahaya, kan. Èghântè janda ghi' acerrèng ghi' nani. Innalladzina qalu rabbunallah. Orang-orang yang lisannya gampang menyebut Allah. Tsummastaqamu, lalu istiqomah. Bân bâdâ sholawatan entar, bân bâdâ majlisan entar, bân bâdâ kalakowan bhâghus entar. Ya, manossa, mon èsoro bhâghus kabbhi ta' mungkin, ghi. Èsoro jhubâ' kabbhi ta' kèra. Mangkana ca'èpon Allah, manossa nèka bâdâ tello' macem. Tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Manossa nèka pagghun bâdâ bârna tello', ta' è Madhurâ, ta' è Pasuruan. Manossa nèka pagghun tello', sèttong, zalimun li nafsihi, zalim ka abâ'na dhibi', soro bhâjâng ta' endâ', soro dzikir ta' endâ', soro sholawat ta' endâ', ma'siyat lebur, ka orkes entar. Bâdâ sè sanèka bâdâ, tapè bânnè kanto, ghi. Mon sè kanto nèka adâ' sè ngakowa. Ini kelompok yang pertama, andaikan hewan termasuk wang-guwang. Mending wang-guwang. Ma huwal wang-guwang? Al-wang-guwang alladzi ya'kulut tamanco'a wa calathonga. Wang-guwang itu adalah hewan yang makannya selalu tamanco' dan calathong. What do you know calathong? Tao calathong? Tao? Wang-guwang nèka coma calathong kakanna. Ini kelompok orang yang hanya mau kejelekan, tidak mau kebaikan. Kelompok yang nomor dua, wa minhum muqtasid, kelompok yang moderat, dheng-seddheng. Pangajiân, entar. Sholawatan, dâ'-adâ'. Istighosah, nangis. Orkes, ajoget. Bâdâ, tapè bânnè kanto, ghi. Mon sè kanto, insyaallah, kèng lo' ètemmo. Bâdâ terkadang, mon istighosah è masjid nangis, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Molè ngèco' sandal. Kelompok yang kedua ini namanya kelompok lalat. Lala' nèka kattè ngènom, ka roti ngakan, ka pacar rèn ya dhujân kèya. Kelompok yang nomor tiga, "Wa minhum sabiqum bil khairat." Coma lebur alako bhâghus, pangajiân, entar, sampèyan nè. Mè' entar, anang mè' tèbung-palembungan. Jadi, sè pentèng, empèyan kor la entar maso' ka kanto nèka niyaddhâ napa'a saos empèyan pagghun salamet. Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad menyatakan, "Man jalas janas, man sohab sahab." Orèng nèka tergantung sè èkapolong, bhâkal èpapolong bân sè èkapolong. Orèng nèka mon toju' bân malèng, makè lo' ètangkep polisi, ècurigai orèng. Orèng nèka mon toju' bân kèyaè, makè ta' èsongkemmè pèssè èangka'è gheddhâng. Kèyaè ghi' lo' nyambu' sè noro' abi' empa'. Karna bâcang sè noro' nèka ènggi. Orèng nèka mon toju' bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè ro'om. Mènta ro'om, bukka' oddhiyaghi, bukka' oddhiyaghi. Pola po-capo ètapok bi' sè andi'. Iyâ mon ta' mellè èbukka' kabbhi. Kèng ro'om. Orèng nèka mon toju' bân orèng bâr-obbhârân makè ta' èkello' ameng. Sampèyan satoju bân pangajiân nèka, la, meskipun sampèyan niyatta laèn kanto, sampèyan mè' entar, adâ' orèng è roma, noro'aghi. Ompama, sampèyan mè' entar kèng ana'na mè' tèghung palembungan, sampèyan satoju è majelis kanto nèka sèttong salamet, sadhâjâ nèka budiyân salamet. Amin. Mon ghântong sèttong ta' osa orèng, pao mon èjhuwâl ghân sèttong, hadirin, èpèlè, sè matta ta' èbelli. Kèng mon borongan apa-napa polè karo sè matta, maèka sè lotto' noro' bân la'-ola'an. Èngghi. Mangkana sènga' jhâ' nyèmpang dhâri kompolan, jhâ' nyèmpang sampèyan. Mandhâr bi' Allah èpapolonga sampè' ka akhèrat dhâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ. Amin. Èpapolong dhâlem kabâdâ'ân bhâghus. Amin. Bân mandhâr pagghun istiqomah. Amin. "Innalladzina qalu rabbunallah." Orèng-orèng sè lèsanna nyebbhut asma Allah. "Tsummastaqamu," pas istiqomah. Ay ala syari'atillah, istiqomah. Setiap bâdâ kasempatan bhâghus, lako bhâghus. Setiap bâdâ kasempatan bâdâ maca sholawat an-nariyah, sholawat nariyah, maca jhughân, istiqomah setiap bisa. Hadirin, orèng sè istiqomah nèka èjhânjhi bi' Allah, "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu." Budiyân sampèyan orèng sè istiqomah, kapan matèya, bânnè coma tarètan bân bhâlâ sè akarombung. Malaèkat bi' Allah èpatoron dhâri langngè', malaèkat akarombung ka orèng sè istiqomah. È kopèng kananna pas èkoto'en, "Alla takhafu 'alal mauti wa ma ba'dal maut." Sampèyan jhâ' tako', Bu'. Sampèyan jhâ' tako', sampèyan mangkèn matèya, kèng sampèyan orèng salamet, jhâ' tako' ka matè bân samarèna matè. Malaèkat ngallè ka kopèng sè kacèr, "Wa la tahzanu 'ala ma taraktumu." Jhâ' ter-kobâtèr, Ka'. Sampèyan jhâ' kèr-pèkkèr sè èdhinggâl è budi. Dhunnyana sampèyan bhâkal èjâgâ bi' ana'na, romana sampèyan bhâkal ètempadi ibâdâ, binèna sampèyan bhâkal alakè polè. Arapa mè' aghellâ'? Bâ, mon sè lakè' matè ta' alakèya polè, mè'? Hah? Ngalakè, ko'. Ngalakè, yu. Ghulâ messen ka binè ghulâ, Lè', mon engko' matè kaadâ', mon paju alakè polè ko' bi' ghulâ. Adântè'a ghulâ. Bâh, orèng nèka, hadirin, pala matè sacara hokom fikih, bânnè lakèna, bânnè binèna. Artèna, sè binè ollè alakè, ta' napa. Sè lakè' ollè, oh, ta' ghin soro mon tang kanca rowa. Ngono ya. Wah, sè binè' matè, ta' abinèya polè, jhâ' sè binè' odi' ini ollè. Tang ghi' ta' kèng polana tako' rèya. La ngoddi lo' tako'. Rèng lakè' nèko bur-lebburna rèng binè', yu. Ghi, arèya. Ngene. Ayo. Cè', wah, ompet dong bi' ko' marèna. Yâ, jhâ' engko' normal. Mangkana jhâ' ajhâ-ajhâ kabin bi' ko'. Ghi rèng lakè' nèka pèkkèranna sè palèng rajâ nèka sè rèng binè'. Rèng lakè' nèka bânnè karo sè ghi' ngodâ, makè sè towa pagghun lebur ka rèng binè'. Mangkana lambâ' ghulâ andi' majhâdhi' è Jakarta, nyamana Bi' Ida. Bi' Ida nèka lambâ' alagu sanèka. Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Sè dâjâ, ro? Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua, apal kabbhi. Iyâ, majhâdhi' ka sè dimbu'. Bi' Ida. Bu, ta' parcajâ sampèyan. Iyâ, majhâdhi'. È compo' bâdâ sè ngoca' Bi' Ida, bâdâ sè ngoca' Bi' Lila. Ta' kèra parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Lambâ'. Kèng Ida Laila nèka lambâ' laguna bur-lebur, ghi. Laguna bânnè pas lagu padâ bân mangkèn kassa' lambâ'. Bertasbihlah, bertasbihlah, tasbih itu memberatkan timbangan. Kan dâjâ lambâ' ghi. Lagu Nabi Ida nèka sè èangghep rusu lambâ' coma sèttong. Janganlah Nona marah dan lekas naik darah. Tugasku mengantarkan susu yang Nona. Kukira sengaja engkau menggangguku, karena ucapanmu aku jadi. Kini kutahu sudah sebabnya Nona marah. Janganlah salah sangka, memang itu. Alhamdulillah, bânnè karo apal salawat nariyah kakè, yu. Makè susu Nona ya apal kèya. Amin, Allahumma. Enjâ' sè amin nongghu jhâ' penthongnga ngara. Teppa' karè ngapa dinna' rè? Apal lagu amin Allah, amin, èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi lambâ' ghi' ngangghuy tip, tip èngghi. Mon sèttong lagu terro èpettè'a polè nang ghin oper ka lem sarong, pamaso' ka lem sarong, payen terro dâ' iyâ ghi. Tibbhâ ngangghuy baterè. Lebur mon baterèna ta' kowat, tibbhâ pas amonyè gendruwo. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas ta' kowat baterèna. Bila hujan turun tergolak. Iyâ, lambâ'. Makè kamera lambâ' ngangghuy kodak Fuji film, ro. Nè'-binè' kèra pernah foto, bur-leburna negghu' ka kembhâng, dâ' iyâ. Nèka mon afoto mangkèn sè terro taowa ollèna naghin dântè' sabulân, naghin patadâ' ghâllu, naghin cuci, kadhi adântè' bit-abit ollèna kobong. Dhu, ta' mangkèn la ngangghuy nèka mangkèn, ghi. Mangkèn tinggal dâ' iyâ. Iyâ, sè ngafoto kan dâ' iyâ nè'-binè'an. Èngghi, èngghi. Paghi' bâdâ filterra. Makè orèngnga celleng pas dhâddhi potè. Pas bibirra mèra. Pas raddhi. Apana polè tatangghâ orèngnga dhibi' asli ngejjhit. Sapa rèya èko? Yâ kakè jiyâ bi' HP-na èobâ. Sènga' akemmè kakè, ayo. Cengngeng bâghellâ'. Ngaraè ngen-kangen, ghântengan aslina èko ngara. Berarti HP-na bâ' jhubâ'. Jhubâ'. Pamolè kadâ' bân serrè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi orèng sè istiqomah. Nomer sèttong, èjhânjhi'in. Sè pentèng istiqomah. Èjhânjhi'in sampèyan ketika sèdhâ'â. Bânnè coma ètalkèn bi' tatangghâ. Malaèkat sè nalkèn, "Alla takhafu," èkacèr, "wa la tahzanu." Sè nomer tello', "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Èpapaddhâng sowarghâna sabellum sèdhâ. Sabellum sèdhâ sowarghâna èpapaddhâng. Mangkana orèng sè istiqomah, orèng sè ahli alako bhâghus, orèng-orèng mukmin. Bânnya' kan? È bârânnang nèka orèng sabellum matè pas mèsem. Matèna mayyiddhâ mèsem, bâdâ. Orèng matè pas mèsem mayyiddhâ bâdâ. Orèng bârânnang pas ngoca', "Lè', mèsem, pas raddhi nèko." Bâdâ kan sampon sanèka kan? Anapa ma' mèsem? Ca'èpon nyabâ nèka èdhâbu ka'alfi darbatin bis saif. Padâ bân kolè' èpeddhâng bân saèbu todhi' abhâreng sakalèyan. Ma' mèsem, ta' sakè' dhâbu nyabâ ghi. Bânnè ta' sakè' dhâbu nyabâ, hadirin. Kèng ketika sowarghâ èpapaddhâng sabellum sèdhâ, sakèng bhâdhân sè padâ bân ècacca saèbu todhi', ta' èkarèna, enga' ka bhâjjhrâna abâ', tempat sè èentarna ka'dinto ampon paddhâng sowarghâna Allah. Mangkana, orèng-orèng sè salamet ta' osa adhânte' ka lem kobhur, sabellum sèdhâ ampon èpapaddhâng sowarghâna. Sehingga, kalabân paddhâng sowarghâ nèka, akhèrra pas timbul mèsem. Bâdâ tello' mala tandhâna orèng husnul khotimah. Sè tello' nèka èkabâlâ'â bi' ghulâ ghi. Toraè, mon bâdâ orèng matè, toraè tello' nèka. Mon bâdâ tello' nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, tandhâ kèng husnul khotimah. Nomer sèttong, irqul jabin, dâina apellowan. La matè, kèng dâina pas bâcca mes-ngermes pello. Mon bâdâ mayyit, pas dâina ngermes pello bâcca, nèka tandhâ kèng husnul khotimah ollè rahmat Allah. Tong. Sè nomer duwâ', wa dzarful ain, bâccana tèngal. La sèdhâ, dhâddhi mayyit, kèng tèngal la bâcca. Mon parlo pas ghi' aghili aèng tèngal. Nèka tandhâ kèng ollè ridhona Allah, ca'èpon Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', wa intisyarul munkhariq. Èlongnga sajân rajâ, sajân sekkar. Ca'èpon rèng Madhurâ jân merghâng. Apa ongghuwân bâdâ hadis arè, Bu? Kapan matè, pas jân sekkar lobângnga èlongnga jân rajâ. Ca'na rèng Madhurâ jân merghâng. Nèka tandhâ kèng salamet. Nèka mon ghi' odi'na biyasa pan matè sekkar. Mon ghi' odi'na lakar la sekkar nyamana pagghun. Nèka ta' nèng kaghâbây. Lo' bis, sampèyan pan matèya. Ko' lè salamet tang èlong, lo' bis. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La orèng-orèng sè istiqomah, jam'iyah-jam'iyah sè istiqomah, sadhâjâ ajunan sè bisa adzikir, sè bisa istiqomah, lebbi-lebbi sè èbâca shalawat nariyah, insyaallah sabellum sèdhâ ajunan bi' malaèkat kopèng kananna ètalkèn kalabân alla takhafu. Amin. Kopèng kacèrra bi' malaèkat ètalkèn wala tahzanu. Amin. Bi' Allah èpapaddhâng sowarghâ sabellum kaulâ bân ajunan matè, sehingga matè dâlem kabâdâ'ân mèsem, karna enga' ka tempat sè bhâkal èentarna sè anyama sowarghâ. Mandhâr teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Hadirin, kaulâ bân sampèyan kan nèka sè èkatako', matè nèka lho. Tapè dâ' remma, jhâ' matè nèka ta' bisa. Ta' nèng ngobâ, ghi. Ghellem matè, ta' ghellem. Tako' matè, ta' tako'. Maka ka matè nèka bânnè urusan tako' kaulâ bân sampèyan mangkèn. Adâ' pèlèyan polè, hadirin. Pastè matè. Pastè matè nèka. Coma, ontongnga bi' Allah bâktona matè ta' èkabâlâ. Ontongnga nèka, mangkana mangkèn ghi' bisa aghellâ' sampèyan. Padahal sè hadir nèka bisa saja sè matè bâdâ sè korang 2 arè. Apa teppa' kangko' dhâggi'? Oca' aghellâ' pentong, apa teppa' kangko', hahaha, rèya. Dâr ghi' lanjhângnga omor. Ih, kamu gituan. Bâkal èngghi. Kaulâ bân sampèyan kala' bisa mèsem, ta' kèng polana kaulâ bân sampèyan ta' tao, hadirin, sè matèya bilâ. Èngghi. Padahal adakah yang menjamin besok masih hidup? Bâdâ sè ajamin lagghu' ghi' odi'? Ta' bisa. Polana sehat, ca'na sapa kodhu sakè'? Polana ngodâ, ca'na sapa kodhu towa? "Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr." Bânnya' orèng sè matè nèka sè bârâs matè mendadak, sè sakè' è tè'-dântè' ta' lemma. Bânnya'. Bânnya'. È Bârânnang nèka bâdâ kan orèng sakè' maso' masakè', polana cè' sarana, tatangghâ lo' adântè' dâtengnga dâri masakè', tako' ta' nyapo', rombongan nyandhâ' ka masakè'. Bâdâ. Dâpa' ka masakè' pas èkoca'è binèna, "Lè', ko' nèser kakè ta' nya'-bânnya' abit biaya, lakèna kakè ghibâ molè bhâi." "Arapa, Ka'?" "Ta' kèra abit polè, jâ, Lè'." "Ma' ètemmo, Ka'?" "Ajiyâ kopèngnga la kèro'." Bâdâ biyasana sanèka ghi. Èghibâ molè lakèna, saamponna dâpa' ka roma, matè ongghu. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca'. Bâdâ. Bu-sebbu palèsèrraghi masjid, "Inna lillah, inna lillah, wa inna ilaihi raji'un." Tatangghâna berka' kabbhi. "Sakè' apa lakèna, Yu? Jhâ' bâri' ghi' nyandhâ' sè sakè', Yu, ah. Sakè' apa?" "Lo' sakè', Yu. Tang lakè ta' sakè'. Jhâreng malemma ghi' odi'." Bâh. Sènga' èkabin bi' ko' akè, yâ. Bâjhi' aku. Maksoddhâ, sè matè kan ghi' lagghu. Lah, mon sè matè ghi' lagghu kan malemma ghi' odi'. Oh, la toron, ka. Oh, teppa' karè ngapa Bârânnang rèya? Betapa banyak orang yang sehat, mati tidak ada marganya. Betul? Iyâ, dâ' marghâna. Arè pamolè kadâ' rè, Kak, rè kota. Noro' ghulâ ka Bhângkalan, yu. Ghâbâyâ polisi bi' ghulâ. Polisi tidur. Ta' man-toman sakalè rè. Sapa kotak jâ? Jâ' cè' nyaman disuruh ngonjhur bibir. Lo' apa, Bi'? Nyaman mon sè monjhuk mie pas loros dhâggi'. Terus, terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Betapa banyak jhâ' aromasa aman dâri matè, hadirin. Ta' kodhu sakè', nèka sè bahaya matè nèka. Ta' kodhu sakè', ta' kodhu towa. Kholil Yasin. Dâpa' ka Bârâ'na. Tadi ba'da asar masih ngisi di Paserpan, ba'da asar. Tadi pagi dua pengajian di Bangkalan. Setelah itu jam 12 mengejar waktu nyampe ke Paserpan jam 3.30. Keluar hampir maghrib ka kanto. Di kanto ghi' ngallè polè. Sehat, sowarana santa', orèngnga ta' bi' panyakèt. Molè ka Madhurâ, ro-moro ta' lem matè. Sapa ngoca' matè mendadak ghi' buru, Jo? Sapa ngoca' ghi' buru, Jo? Mandhâr ghi' lanjhângnga omor ghi. Maka ca'èpon Ki Syair sanèka. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cekkaghân lè'èrra, kasta bân tobhât lo' ètarèma, nyo'on sapora tadâ' ghunana. Rabbal. Amal. Oke, macem kardus. Untuk napa? Untuk, oke, marèna, yumomaghi. Amalan maqbula. Èntè' yumomaghi ghâllu, jhâ' kor bâjâlân. Èntè' ghâllu, Ka'. Macè' aghârâ. Engko' ghi' adhikkirâ kardus la bâjâlân. Adâ' pegghâ'. Mon la kadhung pegghâ' è tengnga jâ sè amola'ana polè ro abit dhâggi' rèya. Sè nganama polè rowa mon la pegghâ' è tengnga. Wes, mayu, arè, majâlâna kardus untuk anu ghi, dana jârèya. Èntè' ghâllu, Bu, jhâ' ndhâr-jâgâ, Bu. Dâ' emma'a kakè jâ, Bu. Marèna majâlâna kardus ghi. Nek, untuk kemaslahatan dan juga untuk pendanaan Jam'iyah Sholawat An-Nariyah ghi. Dhâddhi sampèyan ma' lè padâ ro'-noro' andi' infak jhughân ghi. Dhâggi' kardus ajhâlân, ghulâ sambi maca'a sholawat, sampèyan sambi maca sholawat reng-sareng ghi. Pakajâ, pakhoso', kèng makè khoso' jhâ' meddhem. Tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Pan pa' meddhem tong-tong rugu. Dhâddhi makè la khoso' tèghâl mella' dhiyâ. Ngghi? Sampèyan kan ta' onèng jhâ' bâdâ kardus ajhâlân. Dhâddhi tantona bâdâ sè ngèbâ obâng, bâdâ sè lo' ngèbâ. Sè kabhendherrân ngèbâ pèssè, èyatorè masang. Sè ta' andi' pèssè, aotang. Pas masang. Panitia, sadhiyâi pèssè bu-2.000-an. Tako' bâdâ sè andi' 10.000, masanga 2.000, soso' 8.000. Nèser. Marèna sambi pajhâlân, bu-kembung, torè, tako' kalèro dhâggi', kala' attassa sèyapaghi, èkettèna errep 2.000-na panganyol. Ella la tao ko' ta' kèna. Aghun sadhâjâ. Lakè' sè majhâlân lakè', tapè nèka jhâ' acampor lakè' binè' rèya. Anè kan kodhu dâ'-adâ' nèka binè' nèka lakè', ta' ènggi? Anga' mon dâ' iyâ rè, ho. Engko' terro ka bâbâ'â kèya. Pana ghellâ' aghusek deh. Allah, dâ' remma mè' dâ' iyâ rèya. Torè la bâjâlân kardhussa, sambi maca sholawat areng-sareng ènggi. Torè, sampèyan sambi maca, sè andi' torè sambi masang, sè lo' andi' ya tanangnga bâri' padâ iyâ makè. Torè. Sallallahu ala Cek. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta isiru afdali, anta misbahu sururi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya Muayyad, ya Muayyad, Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, masyarakat Beurânang bâ'-lambâ' kabbhi, amin. Kardus panèka jhâlân tanangnga èpasang kabbhi ghi' bhuru. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dhâlem, kan? Nyabâ' ghi. Mandhâr èparèngana bâlessan sè lebbi bânnya'. Alhamdulillah, makè sè lo' nyabâ', amin kèya. Èngghi jhâ' empèyan nèka sè ta' nyabâ', kèng polana ta' onèng jhâ' bâdâ'â mal-amal. Ta' èngghi, Bu? Jhâ' ètemmowa jhâ' bâdâ kan ngèbâ bu 2000-an kèya. Pon, lastarè, lastarè, ghi. Ta' langkong bâgiyân sè neggu' kardus, jâgâ'âghi tako' aèlangan. Long-polong, long-polong pèssèna pasèttong, dhâggi' kawan sèttong sabâ' ka mobil potè dhâjâ. Mobilla panitia. Bânnè mobil kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbâlina polè. Orèng sè istiqomah èjhânjhi'i bârâmpa sabellum matè? Tello'. Nomer sèttong, bi' malaèkat sabellumma sèdhâ ampon èkoto'è kanan, ma'lè ta' tako' ka matè bân samarèna. Sèra nèka. Oh, èngghi. Marhaban, ahlan wa sahlan, Gus Nabil. Dari Sidoarjo. Thala'al badru. Wajaba syukru alaina. Oke. Monggo. Mriki. Napa mriki? Alhamdulillah. Pak Kades. Oke. Pak Kosim. Alhamdulillah. Tèngghâl jhâ' bitong nèka. Bitong dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, kapan Gus Nabil rabu nè'-binè' ngatolè kabbhi. Makè akantha dina'aghi ta' èna-karèna ko'. Mon kardhâ iyâ mon mosè potèyan na'-kana' jâ. Ca' ghellâ' empa biyar bi' ko' kakèmarèn. Jâgâ nyagghu ta' parasa'an ko', yâ. Nyagghu ta' andi' atè ko'. Allah, pan Gus Nabil dâteng arebbhu nè'-binè' rèya. Mon karo engko' lo' paraddhu bâghellâ'na. Mon bâjâna engko' sè ceramah kè'-lakè'èng sè neng dinna'. Kapan Gus Nabil rabu nè'-binè' entar ka adâ' kèya, ya Allah. Dia lelaki, aku lelaki. Dia punya cinta, aku pun sama. Sè èkarassa nang-tennang, maèn HP ta' ngèdingngaghi pambhendho marè. Bâji' aku. Kaulâ ghellâ' potè, berhubung bâdâ sè potèyan, celleng ko'. Lha iyâ, orèng jân apa cang pembanding kalakan. Mangkana ta' langkong, mon ngonjhâng kaulâ, kaulâ jhâ' ghi' lo' papolong bân artis. Kaulâ papolong bân janda bhâi, mane. Èngghi bâdâ emma, jiyâ. Duh, korang 5 mennit. Iyâ kan la dâteng, jhâ' kèng adântè' nèka ghulâ bâ ghellâ'. Nèka empèyan ghulâ molèya, Bang. Langkong, yâ. Oke, pon kita gepok, yâ, lakar kodhu bâdâ, iyâ, nah, nah. Ajhâling dâ' enna', ajhâling ka sè bârâ'ân, Dor. Yu pepet dong, bi' ko' marèn kakè, jâ. Pon. Mandhâr husnul khotimah kabbhi, ghi. Dhâr bisa istiqomah kabbhi, ghi. Dhâr bisa istiqomah lanjuttaghi baca sholawat. Amin. Sholawat nariyah mangkèn sabâdâ'aghi acara èdu'aaghina mandhâr bisa istiqomah maca sholawat. Taon dâteng mandhâr bisa abâdâ'aghi acara nga' nèka polè. Kaulâ mandhâr èonjhânga polè. Arèya jhâ' onjhâng kèya rèya. Kala saèng ko'. Bân sèra? Èbhândhingngaghi rèya gimana? Wahai. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa andi' 500-an? Ah, mala ghi' buru masang 500. Èghibâ maso' sowarghâ, yâ. Ma' sowarghâ 500, jhâ' akemmè 2.000 satèya. Ngoddhi la akemmè majâr 500, mon ta' rowa akemmè saparo kakè, yâ. Saparo rowa kècèng ka bengkona rowa. Sèra andi' 500 nèka. Oh, kamu gitu, ah. Ih, sebel deh. Cè' hahu-hahu kakè sato lètho' bâ ghellâ'. Ta' nèng nemmo rèng lakè' ghântheng, Pak. Ajâ congko'-congko' polana ta' ghântheng mon dâ' iyâ, jâ. Dhâr andi' ana' nga' padâ bân engko' kakè jhubâ'. Cermet, ko'. Wah. Pon. Bâlina polè, bâlina polè. Mandhâr istiqomah maca sholawat, ghi. Sholawat nariyah, terrossaghi, ghi. Sè lakè' kemma cè' ta' andi' seragam sè lakè'. È kemma. Banser. Seragam Banser èngghu seragam sholawat. Oh, ghi' messen. Bilâ sè dhâddhiyâ? Lo' kèra dhâddhi. Jhâ' messen bâriyâ ta' majâr. Jhâ' atolè tho' penthong bi' ghulâ sampèyan marèn. Dâ' enna' nyaè ngèngko' rèya. Bi' sapa soro ghânthengan bân engko' sèkona? Cermet ko' mon dâ' iyâ. Jhâ' ghellâ' bâji' engko' satèya rèya. Arè berarti ko' la karè patodus bi' panitia rè, Bang. Pon, lanjut, lanjut, ghi. Terrossaghi sholawat nariyah, ghi. Mandhâr istiqomah, ghi. Sampèyan ghân istiqomana saos. Ampon èjhâmin tello' ghellâ'. Ghân istiqomana saos. Laèn sholawat, dâ. Orèng sè maca sholawat èpokol bi' Kanjeng Nabi, "Aktsaruhum alayya sholatan kana aqraba minni manzilatan yaumal qiyamah." Sapa orèng sè palèng bânnya' maca sholawat ka engko'? Orèng jâ sè palèng semma' budiyân ka engko' neng arè kèyamat. Budiyân ta' osa kè'-nyalèkè' ka Kanjeng Nabi. Tempat sampèyan ètantowaghi bi' sholawat. Sè palèng bânnya', palèng semma'. Semmo dhiddhi', semmo jhâu. Dhiddhi', jhâu. Dhiddhi', jhâu. Cè' dhiddhi'na, cè' jhâuna. Mon sè lo' maca sakalè rowa, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Serebbek. Apa ca'na sholawat budiyân, hadirin? Jelas, jelas. Mon la akantèng ka Nabi Muhammad budiyân nèka sampèyan, mon la semma' ka Nabi Muhammad, ca'na sapa sè lo' salametta? Mè' ghulâ bân sampèyan maca sholawat Nabi Muhammad ampon lahir, pa ta' salametta? Nabi Adam, tao Nabi Adam? Bilâ temmo? Oh, teppa' karè ngapa dinna' jhâ' ka Nabi Adam bisa tao. Koduna maso' museum kakè jâ, yu. Manusia pertama dicipta itu namanya Adam. Dicipta dari apa? Tanah. Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun. Alhamdulillah, apal kabbhi fayakuna. Nabi Adam itu dicipta dari tanah. Dari tanah mana? Dari seluruh penjuru tanah yang ada dicampur jadi satu. Mangkana bârnana manossa nèka kan cem-macem, ghi. Arèya, Gus Nabil, tana Galis rèya. Mangkana potè ghântheng dâ' iyâ, rè. Arèya, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè. He. Mon kampèyan cè' makè nèng-konèng ko' ghu parcajâ, yu. Jhâ' sè konèng karomowana jhâ' lè'èrra pagghun celleng kakè jâ. Ta' osa akopa' empèyan sè èkopa'è rèya. Potongan jâ ghu cambur. Nasè' ghuring bâddhi ka bingkar, mowana glowing ollè nabâng mekkar, sapa sè lo' tao. Torot bi' sapa soro ngonjhâng ko', ko'. Mè' ta' ngonjhâng sè lem-kalem ro bhâi. Jhâ' lè temmo ko' makènè'-kènè' gherrâ. Kandhân. Arjiyâ polè, la. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Nabi Adam dhâddhi pahèsabâ ka dâlem sowarghâ. Nabi Adam makè maso' ka sowarghâ, polana kadhibi' Nabi Adam ghângghu. Akhèrra pas mènta ghângghu. Allah pas makon malaèkat, ma'lè roso'na Nabi Adam, ma'lè èkala' sè kacèr. Èkala' tolang roso'na Nabi Adam sè kacèr pas èghâbây Ibu Ha. Makana ca'èpon Nabi Muhammad, "Innal mar'ata khuliqat minad dila' al-mu'wajjah." Perempuan itu dicipta dari tulang rusuk bagian kiri. "Fa idza tahaffatta tuqimuha kassartaha." Mon bi' sampèyan èpaloros, satolang sè bilu' nèka potong. Bâdâ tolang, bâdâ bhârâng bilu' èsoro paloros, kèng pan èpaloros sapotong. Malarat napa ta' malarat? Makanya kita laki-laki menghadapi wanita serba salah. Oleh karena itu, wahai laki-laki, jangan pernah menyalahkan seorang wanita, karena wanita itu tidak pernah salah. Ta' la akopa', Jo. Pokok sèra'a sè sala, makè empèyan sè bhendher, makè nèka sè sala, neng-enneng empèyan. Jhâ' ca'-koca'è rèya. Empèyan mon kadhung ngoca' ka rèya, nèka mon kadhung alabân, empèyan ta' kèra mennang. Sè lakè' ngoca' tolo keccap, sè binè' tolo jus ta' ambu sakalè. Mertung. Nomer duwâ', mon bi' sampèyan èkoca'è, kèdhi' jhâ' parlowa malarat. Pan ètulit rowa melkot jhub dâjâ. Ètulit polè, pas napa? Kapan napang, pas gherrâ'. Ngoca'na sè lakè' èpadâ' remma mola napang rè, ko'. Mon sè lakè' ngoca' dâ-padâ dhi' tango abinè bâjâ bhâi. Mèsan-mèsan napang. Mangkana la torot makè dâ' remma arè. Makè la ghighir torot, jhâ' lajânè. Mon kadhung ollè ghighir, nèka pas enga' HP rosak. Onèng HP rosak. HP jâ mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân kajâ. Èpakènè' ca'na sè lakè', "Jhâ', jhâ' kajâ, Lè', todus karèng matè, mor." Torot! Adâ' iyâ mon kadhung rosak jâ HP jâ. Mangkana dâ' remma abâlâ torot jâ. Iyâ, jhâ' la tolang roso', ta' iyâ? Tolang roso'. Mangkana nè'-binè' pas ngupload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala, agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki, agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati. Agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. È bâbâna pas èberri' caption lagu, katanya, "Diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Mon sholawat kala ghulâ. Kèng mon dangdut bângal duwân, mayu. Bukan alis berputih, bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu, pentong sakalè kok. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs cuma sè ceramah rèya. Bânnè, Ka'? Enjâ'. Ta' kèra mennang ghulâ, yu. Ghulâ sowara mon èpatèngghi nèka, sowara jhân èpatèngghi jhân nyaman. Dhi' ghulâ sowara jhân èpatèngghi, amoy nyembè' takèpè' ko'. Hah? Mon India, kala. Jhâ' ghulâ kèng majhâdhi' è dhisa. जन्म दिख लो मत गई बुरिया, मैं यहाँ हो यहाँ, हो यहाँ, हो यहाँ। Mon nyuting jhâ' ghellâ' ollèna jhâ' aghuli dâ' iyâ. Dhâddhi sè ceramah nyambu bi' lèndhu dhâggi'. Ceremmet polana ghântengan bân engko', cècè. Jhâ' to'-bâto'an pentong bi' ko' marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Setelah Nabi Adam dicipta oleh Allah, maka orèng lakè' nèka sampè' mangkèn rosong èlangtung, Ka'. Ca'èpon Ghamsul Basair èlangtung. Mè' èlangtung, èghâbây rajina empèyan, èlangtung. Raghâ-raghâ tako' èlang tello', Ka'. Akhèrra Nabi Adam bân Ibu Hawa pas èsabâ' è kamma, è Lalu Allah memberikan pengumuman. Apa kata Allah? "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadzihis syajarah. Wa la taqraba hadzihis syajarata fatakuna minadh dhalimin." Adam dan Hawa, berdiamlah kamu di surga, makan semua yang kau sukai. "Wa la taqraba hadzihis syajarah," tapi yang satu ini jangan kau makan. Ini ghedhâng, Dam. Ta' ghedhâng, Dam. Pao. Jhâ' ngoca' pao kè, jhâ' ngoca' dâ' iyâ, sapa ngoca' pao kè? Sè sapa ngoca' ghi' bhuru? Dâ' iyâ. Pao kè. Pao kè. Adhu, mè' pas salbut bhârâng rè dâ' remma. La, otabâ pao kèyaè dâ' iyâ. Pao kè. Makan semua, Dam, tapi satu pohon ini, ini namanya pao. Jangan kau makan. Fa azallahumasy syaitan. Setan akhirnya mau menggelincirkan Nabi Adam. Setan maso' sowarghâ. Apa kata setan? "Innaha lasyajaratul khuldi." Ini pohon namanya pohon khuldi. Khuldi itu abadi. Siapa yang memakannya, Adam, dia tidak akan pernah mati-mati. Wallahi la ba'sa bikuma, billahi lo' pa-apa, Dam. Kakan-kakan, billahi lo' pa-apa. Nabi Adam dan Ibu Hawa tidak menyangka kalau ada orang menyebut Allah lalu dia berbohong. Ta' kèra nakal mon la nyebbhut asma Allah. Polana la èkabâlâ ta' pa-apa, Ibu Hawa pas ngajhâk ka Nabi Adam, "Mayu, Ka', kakan, Jo, Ka'. Mayu." "Ta' ollè, Lè', ca'na Allah ta' ollè." "Ih, Kaka'. Terro." Tadâ' iyâ grupna kakè mon la kadhung mènta, ro. Rèng lakè' makè kerrèng adâ' remma, mon rèng binè' la dâ' iyâ jâ adâ', Ka', lèca', Ka'. Kholil Yasin bânnè ta' tegas, tegas, kerras, kerrèng. Kèng ghulâ makè tegas mon binè ghulâ la ngoca', "Mayu, Ka'." Bâh, ka pasar maksodda. Ayo, Kaka'. Ca'na Nabi Adam, "Ta' ollè, Lè'." Kakaknya gituan. "Ollè, Ka'." Nabi Adam ta' bettah kèya polana Ibu Hawa ngajhâk mayu-mayu. Bi' Nabi Adam pas ètorodhi. "Ayo, mayu, mayu. Ayo, la ongghâ." Lah, kan bhungkana kana buwâna rèya. Lah, mon ta' ongghâ bâdâ remma'a. Ghâi, rèken sowarghâ nyangghu bâdâ ghâlâ dâ' iyâ. La haula wala quwwata illa billah. Ghuwi', ghuwi'. Adâ' ghâlâ sowarghâ, jâ, Bu. Hadirin, Nabi Adam pas adhâ'âr buwâ khuldi nèka sakun. Ènte' ghâllu. Adhâ'âr sakonè'. Ibu Hawa pas ngala' duwâ' buwâna. Jâ rajâ. Wah, èdhâ'âr kadhibi'i sè duwâ'. Nabi Adam sakonè' sè èdhâ'âr. Ibu Hawa ngala' duwâ'. Jâ rajâ. Pas èdhâ'âr. Èkadhibi'i sè duwâ'. Allah duka ka Nabi Adam bân Ibu Hawa. Allah makon malaèkat, "Malaèkat, buwâng khuldi dâri tabung Adam bân tabung Hawa. Buwâng, kala', pakalowar." Èkala' bi' malaèkat, èsenta' khuldi dâri tabung Nabi Adam. Hadirin, ta' bisa èpakalowar, ghu ta' pas cekka' ghân lè'èrra nèka. Khuldina ta' bisa kalowar. Mangkana rèng lakè' nè pastè bâdâ khuldina nèka è lè'èrra. Nèka ca'èpon ulama, Nabi Adam sè adhâ'âr rajâna padâ bân rèya karo, Ka'. Pas cekka' nè sampè' mangkèn. Nè. Nga' nèka rajâna karo, Ka'. Nabi Adam sè adhâ'âr, pan èsenta' bi' malaèkat, pas cekka' ghân lè'èr ta' bisa kalowar. Ibu Hawa. Mè' ngartè kakè, yu. Ètemmo ngartè ko' pidato dâ' iyâ bhâi, bu ghellâ'. Nabi Adam diusir, hadirin, dengan Ibu Hawa dari surga. Diusir ke bumi. È bhumè Nabi Adam 300 taon ta' ngangka' sèra sama sekali, todus ka Allah. Èdhikanè bi' Allah, samponna ngangka' èbukka' labângnga langngè'. Nabi Adam pas ngatèla'. È bâbâna aras bâdâ bâcaan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nabi Adam mèkkèr, "Muhammad rè pastè istimewa, ta' mungkin nyamana apolong bân Allah mon ta' kèng istimewa." Akhèrra Nabi Adam mènta sapora ngangghuy nyamana Nabi Muhammad. Èpakowa, "Ya Rabbi, bihaqqi Muhammadin ighfir lana." Wahai Tuhan, dengan haknya Nabi Muhammad, maafkan dosa-dosa saya. Allah pas marèksanè, "Kaifa ta'rifu wa lam akhluqhu ya Adam?" Bagaimana kamu tahu Muhammad sementara saya belum menciptakan? Ya, saya tahu. Di aras ada bacaan Muhammadur Rasulullah. Tidak mungkin nama ini bergandeng dengan nama engkau kalau bukan karena istimewa. Nabi Adam èsapora bi' Allah, ca'èpon ulama, saamponna atawassul ngangghuy asmana Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lagi ta' lahir. Nabi Adam ngèbâ asmana Nabi Muhammad bi' Allah èsapora. Padâ remma orèng bârânnang, yang Nabi Muhammadnya sudah lahir. Sampèyan maca shalawat nariyah ta' ambu. Sampèyan amolodhân bân taon. Sampèyan akantèng dâ' ka Nabi Muhammad. Kalau yang belum dilahirkan Nabi Adam, nama Nabi Muhammad dipakai sudah menjadikan sebuah keuntungan. Ajunan mangkèn sè asholawat, ajunan mangkèn sè istiqomah è sholawat nariyah, ajunan mangkèn sè amolodhân, jhâ' kobâtèr, ajunan jhung salameddhân polè budhât è ajunan Allah karna akantèng dâ' ka Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Jelas? Mangkana, mandhâr istiqomah asholawat nariyah, ghi. Ghi? Tina on-laon bhâi, jhâ' cang-ghâncang. Tako' dâpa' dârnya ladhâr. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan, dâ' iyâ dhâggi' sampèyan. Sala, o'. Mellè tajhin ka Pasar Lenteng. Bâdâ bhelling buwângngaghi. Kholil Yasin lakar kala ghântheng. Kèng mon èling-jhelling ta' nobughin. Adâ palèng ngoca', "Ghu'-lagghu' mon sholawatan bâdâ rèya polè haram ta' èntara, èko." Demikian sekilas info. Enjâ'. Bagaimana saya tetap bertahan di sini sementara cinta itu hanya satu? Dan di sini ada dua laki-laki yang harus kau cintai. Biarkan aku yang mengalah, Ani. Cukup, Roma. Yes. Demikian sekilas info. Korang. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Lagi ngampong ka shalawat nariyah, ta' bâgi molè kok. Saka'dinto, sè bisa èpadâpa'. Marè ghellâ', Kèyaè. Kan la marè berri' India, nyangghu adherrep engko' ghellâ' bâgi. Korang lagu Indiana. Yo, angka' HP-na kabbhi. Yo, terros, rekam terros. Lekar dâ' iyâ mon karo ayat ta' kèra èrekam, kèng mon makalowar India. La, la, la. La, la, la. Yella. Mari. Èro tambâi. Sè mènta tamba mon lagânan rowa, yu. La ngonjhâng dâ'-adâ' mènta tamba. Bânnè karo bâdâna bhendal modâ la ghembet mon dâ' iyâ jâ. Onjhâng bân taon ko', makè THR berri' abi ko'. Ngonjhâng sakalèyan mènta tamba. Sorry, yè. Oke. Sapora, Gus Nabil ghi. Pertama kali apangghi. Kèng cermet kula dengan sampèyan. Dhiyâ kula kok makè ta' temmo kèya kok. Bâh, manossa nèka napa cangkem banding, Bu? Kaulâ mon kadhibi' ghântheng. Bâdâ sè ghânthengan, iyâ èlang, kok. Iyâ, cangkem banding. Mangkana sampèyan mon karo terro raddhinna, ta' osa abeddhâ', ta' osa skincare, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Raddhinna, kè. Pon, sapora, sanaos sampèyan ghâjâ' sè bâdâ pa' mandhâr manfaataghi. Orèng istiqomah èberri'i bârâmpa? Empa', èko sapa ngoca' empa' jâ? Èberri'i bârâmpa? Tello', nomer sèttong. Nah, iyâ, kor la apal tello' bhâi. Dhâddhi laghi molè sampèyan dhi' ollè. Apa, Lè'? Tello'. Apaan, Lè'? Lè, jhâ' kaloppaè kabbhi, bi' ko. Sèttong, sabellum sèdhâ, ètalkèn bi' malaèkat è kanan, "Alla takhafu, jhâ' tako' ka matè, sampèyan tamaso' orèng sala." Sè kacèr malaèkat akoto', "Wa la tahzanu ay ala ma taraktumu, jhâ' kobâtèr sè ètinggal bhâkal èjâgâ bi' Allah." "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Sabellum nyabâ pegghâ' èpapeddhâng ka adâ' sowarghâ sè ètarna bi' kaulâ ajunan. Nèka orèng-orèng sè istiqomah sè èjhânjhiyaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân istiqomah è shalawat nariyah nèka. Sadhâjâ mandhâr padâ bisa istiqomah. Amin. Bherri'i lèbât, sè jhubâ' lèbât. Jhâ' ghi' atolè ko' cermet, kakè. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di berenang ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.